Уи бзиақәа, аефир аҿы иҟоуп аинформациатә дырраҭара «Амшеикәшара». Аԥсны ахьыԥшымра азхаҵара 10 шықәса ахыҵра. Алҵшәақәеи аперспективақәеи. Абас хьӡыс измаз жәларбжьаратәи аконференциа аусура иалагеит иахьа Аҟәа. Апленартә еилатәара иалахәыз рҿаԥхьа дықәгылеит Аԥсны Ахада Рауль Ҳаџьымба. Ажәабжь иациҵоит Даур Инабжьба. 10 шықәса раԥхьа Аԥсны ахьчаҩцәа рабџьар еиҵымхӡакәа рыԥсы ршьозҭгьы, 2008 шықәса август 26 инаркны ҳҳәынҭқарра аҭынчра азыхынҳәит уҳәар алшоит. Избанзар, Урыстәыла иазханаҵеит Аԥсны ахьыԥшымра. Ари аҭоурыхтә хҭыс алацәажәаразы Аҟәаҟа иааит Урыстәылеи, Ҭырқәтәылеи, Британиеи, Италиеи, Германиеи уҳәа атәылақәа рыҟнытә ауаажәларратәи аполитикатәи усзуҩцәеи, аполитологцәеи, аҵарауааи. Аԥсны Ахада Рауль Ҳаџьымба аконференциа аусура аартуа иазгәеиҭеит, 10 шықәса раԥхьа иҟалаз аполитикатә хҭыс иналукааша аҵакы шамоу аԥсуа милаҭ рыҿиара амҩаҟны. Ҳаҭыр зқәу жәларбжьаратәи аконференциа алахәылацәа, ҳаҭыр зқәу ҳасасцәа! Агәахәара ду снаҭоит, ҳхьыԥшымра азхаҵара 10 шықәса ахыҵра иазку ари аныҳәамш ду аҽалархәразын ҳаԥсадгьыл ахь шәымҩахыҵра. Гәык-ԥсыкала ишәзеиӷьасшьоит агәалаҟара бзиа, аманшәалара, аихьӡара ҿыцқәа. Уважаемые участники международной конференции, уважаемые гости, ваш высокий форум наполнен глубоким символическим смыслом и чрезвычайно актуален, потому что он посвящён яркому и знаковому политическому событию, десятилетию признания независимости Республики Абхазия, ознаменовавшему собой качественно новый этап развития абхазо-российских отношений. Думаю, что рано или поздно мы дождёмся того, что Россия признает независимость Абхазии. И дождёмся мы этого не от каких-то политических кругов, а именно от тех, кто будет руководить Россией, подчёркивал первый президент нашей республики Ардзинба Владислав Григорьевич, стоявший у истоков национально-освободительного движения и возрождения нашей государственности. В эти дни мы вновь окидываем взором августовские события 2008 года. Тщетные усилия некоторых западных политиков, изощрённо пытающихся сгладить, затушевать факты откровенного геноцида, совершённого Грузией в отношении Южной Осетии. Предыстория признания независимости и суверенитета Абхазии и Южной Осетии — это целая документальная летопись, уникальная хроника событий, заслуживающая более пристального научно-исследовательского внимания историков, политологов и конфликтологов. Думаю, что работа в этом направлении начинает набирать полные обороты на нынешнем этапе, когда время и опыт дают достаточно оснований для более масштабной и многогранной причинно-следственной оценки произошедших на Кавказе событий. Аԥсны Ахада убасгьы инарҭбаан дазааҭгылеит аҳәынҭқарратә хьыԥшымра азхаҵара аиура амҩаҿы Аԥсны анапхгареи ауаажәлари изнысыз аҭоурых. Жәларбжьаратәи аконференциаҿы ажәахәқәа рыла иқәгылеит Аԥсны адәныҟатәи аусқәа рминистр Даур Ақаҩба, Урыстәыла адәныҟатәи аусқәа рминистрра аԥшьбатәи адепартамент аиҳабы Алексеи Павловски, Урыстәыла Аҳәынҭқарратә Дума адепутат Андреи Ющенко, аполитолог Андроник Миграниан. Адныҳәаларақәа ҟарҵеит Приднестровиа Молдавиатәи Ареспубликеи Аахыҵ Уаԥстәылеи Ареспублика Арцахи реиҳабацәа рхаҭарнакцәа. Анаҩс аконференциа иалахәыз идырбан Аԥсны ахьыԥшымра 10 шықәса ахыҵра иазкыз адокументалтә фильм. Даур Инаԥшьба, Алықьса Гәхаа, Беслан Чхинџьериа, Аԥсуа телехәаԥшра. Апленартә еилатәара аҟынтәи инеиҵыху анҵамҭа шәахәаԥшырц шәылшоит уахатәи ҳапрограмма аҟны. Аҳәынҭқарра ашьақәгылараҿы Аԥсны раԥхьатәи ахада Владислав Арӡынба ироль. Абас ахьӡын жәларбжьаратәи аконференциа аҳәаақәа ирҭагӡаны имҩаԥгаз астолгьежь. Уи иалахәын Аԥсни Урыстәылеи рҵарауаа. Ажәабжь иацырҵоит ҳкорреспондентцәа. Ари жәларбжьаратәи аконференциа аҳәаақәа ирҭагӡаны имҩаԥган еиуеиԥшымыз ахырхарҭақәа рыла астолгьежьқәа. Аԥсны аҳәынҭқарра ашьақәыргылараҿы Владислав Арӡынба илиршаз рацәоуп ҳәа азгәарҭон аиԥылара иалахәыз. Иара, ҵарауаҩык иаҳасаб ала инапы иҵеигахьаз аусумҭақәа маҷмызт. Есымша урылацәажәозаргьы, ирхуҳәааша рацәоуп, рҳәон дара. Аԥсны ицәыргамкәа иҟоуп 200-к, 200 хәыҷқәак ыҟоуп. Абраҵәҟьа аԥхьатәи иску абри Владислав Григори-иԥа Арӡынба абри аинститут, аҭҵаарадырратә институт данахадыргылаз, еиҿикааит агәыԥ, абра Аԥсны ихьыԥшымкәа аҟалара азыҳәан иаҭахуп аекономикцәа гәыҭ ҳәа. Убысҟан Аԥсны аҳәынҭқарратә университет аҿы аус зуан, иара абни аҟны аус зуқәаз ҳаидикылан, 10-ҩык, 15-ҩык раҟара иҳадиҵеит, абри шьақәыргылатәуп ҳәа. Убысҟан иааҩыз абри гриф ауаа рахь инамгакәа, усҟан иахьӡын «служебное пользование». Убыс шықәсык ашьҭахь иара имчала, нас иҵегьы Аԥсны зегьы-зегьы адгылеит. Абри ашәҟәы иман дцеит Владислав Григори-иԥа Арӡынба, Урыстәыла депутатс дҳамамзи, илеирҵәеит абри зегьы, абарҭ ҳа ҳаиԥш иҟоу аҳәынҭқарра маҷқәа ҳәа, ахақәиҭра иазықәԥақәо рзыҳәан ҳәа зегьы еидикылан, абри рылаирҵәеит. Ари астолгьежь иалахәыз имаҷымкәа ажәахәқәа ҟарҵеит, ирҳәон иара убасгьы Владислав Арӡынба шиакәу анаукеи апрактикеи еидызкылаз, анаука аҟынтәи аполитикахь даниасгьы иус шаанимыжьыз. Он оставался преданным науке человеком. И в этом контексте как раз состоялось моё с ним такое общение на профессиональной основе. Он стремился к тому, чтобы Абхазия стала процветающей, чтобы Абхазия была абхазской. И в этом движении огромное значение и роль должна обрести в современных условиях наука. Астолгьежь аиҿкааҩцәа иазгәарҭон Владислав Арӡынба ихьӡ иадҳәаланы аԥхьаҟа иҵегьы аусмҩаԥгатәқәа шеиҿкаахо. Фатима Гергиаԥҳа, Ҭемыр Гогохиа, Аԥсуа телехәаԥшра. Аԥсны аҳамҭазтәи ашәарҭареи аԥынгылақәеи рконтекст аҟны. Абри темас иаман астолгьежьқәа руак. Уи иалахәын Аԥсни Урыстәылеи рҵарауаа. Ҳтәыла аҵарадырра, аекономика, ақыҭанхамҩа ҳәа ирацәоуп излацәажәоз азҵаарақәа. Астолгьежь аиҿкааҩ Беслан Кобахьиа дазааҭгылеит аҵыхәтәантәи аамҭазы ҳтәылаҿы ицәырҵыз ахәаҷақәа рызҵаара. Иазгәеиҭеит ари аҩыза апроблема шыҟоу Аахыҵ Уаԥстәылагьы. Убри инамаданы иара иажәақәа рыла иҟоуп агәаанагара, арҭ ахәаҷақәа машәыршақә ҳреспубликахь иқәнамгалаӡеит ҳәа. Қырҭтәылантәи иаауа цәырҵроуп ҳәа агәаҩара ыҟоуп, ари аус аҭҵаара аҭахуп, иҳәеит Кобахьиа. Уи адагьы ишьҭыхын ҳтәыла аҩныҵҟа иҟоу апроблемақәагьы. Урыстәылатәи аҭоурыхҭҵаарадыррақәа ркандидат Александр Скаков иалкааны дырзааҭгылеит хызҵаарак. Аԥснытәылауаа ашәҟәы рҭагалара, ашьха иаԥну ақыҭақәа рҭагылазаашьа, иара убас амҩа Аҟәа — Черкесск аартра азҵаара. Дал аҟармар еиԥш иҟоу ашьха иаԥну ақыҭақәа рҭагылазаашьа уадаҩуп. Иҭацәырц акгьы агым, ацхыраара рыҭатәуп, иҳәеит Скаков. Иара убас ирызхьаԥштәуп аԥсуа қыҭақәа, рҳәон Урыстәылатәи асасцәа. Ирацәоуп апроблемақәа, аха зегьы раԥхьаӡа иргыланы иаҳхамыршҭлароуп Аԥсны аибашьраан иаиуз ааха 125 миллиард доллар рҟынӡа ишынаӡоз, насгьы аибашьра ашьҭахь Аԥсны аблокада ишҭакыз. Абарҭқәа зегьы иахьагьы анырра ҟарҵоит, иҳәеит Беслан Кобахьиа. Иара убас егьырҭ астолгьежьқәа рҟны излацәажәоз азҵаарақәа ртәы иазааҭгылеит ҳкорреспондентцәа анаҩстәи рынҵамҭаҿы. Астолгьежьқәа руак Аԥсны акультуратәи, агуманитартәи аспектқәеи ҳаамҭазтәи адунеи русеицура иазкын. Уаҟа ирылацәажәеит 10 шықәса рыҩныҵҟа ҳтәыла акультура иадҳәалоу ахырхарҭақәа рыҩаӡара ашьҭыхразы имҩаԥгаз еиҳа иналукааша аусқәа. Астолгьежь алахәылацәа азааҭгылеит арҭ ашықәсқәа ирылагӡаны Аԥсни Урыстәылеи ирыбжьоу аиқәшаҳаҭрақәа инарықәыршәаны аҩ-ҳәынҭқаррак рҿы акультуратә уснагӡатәқәа жәпак шеиҿыркаахьоу. Уи анаҩсгьы иазгәаҭан аимадарақәа реихаҳареи аԥышәа аимдареи хықәкыс измоу жәларбжьаратәи аконференциақәа Аԥсны ахаҭарнакцәа акырынтә ишалахәхахьоу. Сынтәадагьы егьырҭ ашықәсқәа рзы Аԥсны имҩаԥысуеит аконференциақәа, афорумқәа, афестивальқәа, егьырҭ атәылақәа рҟнытәи Франциоума, Италиа, Германиа аҟынтәи иаҳзаауеит. Иара убас ҳара ҳартистцәа, ҳара еицырдыруа ҳкультуратә усзуҩцәа рхы аладырхәуеит егьырҭ атәылақәа рҿы. Убри аҟнытә ҳара иҳамоуп абас еиԥш аҭагылазаашьа, иҳамоуп аԥеиԥш. Ҳҭагылазаашьақәа раҵкьыс ҳара ҳамчқәа еиҳаханы, акультуратә азхаҵареи акультуратә еимадара арҭбаара. Иахьа убри тема хадас иҟоуп. Иара убас астолгьежь аҳәаақәа ирҭагӡаны ишьҭыхын Аԥсны аҭоурых-культуратә ҭынха иаҵанакуа обиектқәа рыхьчара иадҳәалоу азҵаара. Иҳәан урҭ рыҭҵаареи реиқәырхареи азы зынагӡара алыршахаз ауснагӡатәқәа ртәгьы. Иазгәаҭан макьана иӡбатәу азҵаарақәагьы шыҟоу. Даҽа хырхарҭак аман Аԥсны Жәлар Реизараҿы имҩаԥысуаз астолгьежь. Уи азкын апарламентбжьаратә усеицуреи апарламенттә дипломатиеи. Аиԥылара иалахәын ҳреспублика адепутатцәеи Приднестровиа Молдавиатәи ареспублика иреиҳаӡоу ахеилаки Ареспублика Арцах амилаҭтә еизареи рхаҭарнакцәа. Астолгьежь аҿы ирылацәажәеит апарламентбжьаратә усеицура аганахьала аизыҟазаашьақәа рырӷәӷәареи наҟ-наҟ урҭ реизырҳареи ирыдҳәалоу азҵаарақәа. Апарламентқәа реимадара, русура аҟынтәи аԥышәақәа реимдара, Иуеиԥшым проблемас ирымоу, иаҳҳәап, ҳа ҳҿы иаҳа иалкаан проблемак ыҟазар ҟалоит, дара рҿы ҽак ыҟазар ҟалоит. Абарҭқәа аимак, аиҿак ацны иахьа аицәажәара бзиа мҩаԥысит. Аныҳәа иазкын иара ахаҭа ҳаилатәарагьы ихәарҭаны, ԥхьаҟа иҳархәаша маҷымкәа иаҳзымдыруаз еибаҳҳәеит. Иара уанӡагь ҳара аимадарақәа ҳабжьан, аринахысгьы иҵегь ҳаимадарақәа ҳарӷәӷәарц ҳаицәажәеит. Арепатриациа азы аминистрраҿы имҩаԥысуаз астолгьежь темас иаман Аԥсны аҳәынҭқарра адиаспоратә цхыраагӡа. Уи аҳәаақәа ирҭагӡаны ишьҭыхыз азҵаарақәа ируакын 19-тәи ашәышықәсазы аурыс-аҭырқәа еибашьра иахҟьаны ахҵәара зықәшәаз ҳџьынџьуаа рҭоурыхтә ԥсадгьыл ахь рырхынҳәра. Абра сеиԥш иҟаз аинтерес зҵаз ақәгылара бзиақәа абра иҟан, хымԥада ари анализ ишахәҭоу еиԥш иҟаҳҵароуп. Еилкааны ҳара иахьа иҳагу, иаҳцәагхаз, дара иаҳа ирбарҭоу, абарҭқәа еиҿарԥшны иҟаҵоу, иҟаҵатәуи, насгьы хырхарҭа хадас иалхтәу абарҭқәа ишәаны изаны рызнеира аҭахуп ҳәа сгәы иаанагоит. Астолгьежь иалахәын Шьамтәыла, Ҭырқәтәыла уҳәа рҟынтәи ҳдиаспора ахаҭарнакцәа. Амра Зарандиаԥҳа, Асҭамыр Гәажәба, Аԥсуа телехәаԥшра. Жәларбжьаратәи аконференциа «Аԥсны ахьыԥшымра азхаҵара 10 шықәса ахыҵра» аҳәаақәа ирҭагӡаны имҩаԥгаз афбатәи астолгьежь азкын Урыстәылеи Аԥсни реимадара аекономикатәи, аполитикатәи, асоциалтәи аспектқәа. Уи рхы аладырхәит аҳәынҭқарратә усзуҩцәа еиуеиԥшым аилакқәа рхаҭарнакцәеи. Астолгьежь алахәылацәа рзааҭгылон 10 шықәса рыҩныҵҟа Аԥсны аекономика аганахьала аихьӡарақәа. Иара убасгьы Аԥсни Урыстәылеи реимадара иҵегь аиӷьтәразы иҟаҵатәу ашьаҿақәа. Аԥсны изымдыруа аӡәгьы дааӡам, Аԥсни Урыстәылеи аиқәшаҳаҭрақәа иҳабжьоу, убарҭ аиқәшаҳаҭрақәа инрықәыршәаны, иахьа Аԥсны иҟаҵоу аекономикатә зҵаарахьоума, асоциалтә ҭагылазаашьоума, убарҭ азҵаарақәа рызегьы инҭкааны, инараурҵаланы ҳрылацәажәап ҳауп. Урыстәылеи ҳареи ҳаимадара аҟны, усгьы иаҳдыруеит, зегьы ижәбоит, Аԥсны иҭаҳгало атоварқәа, Аԥснынтә иааҳрыхо атоварқәа Урыстәылаҟа ргара, мамзар акультуратә зҵаарақәа, аимадарақәа рацәоуп. Аԥсны 10 шықәса рыла Урыстәылантә иҭаҳгало атоварқәа фынтә ишеиҳахаз. Убригьы иаҵанакуеит аимадарақәа есааира есышықәса изацло. Аконференциа аҳәаақәа ирҭагӡаны Аурыс драматә театр аҟны имҩаԥысит аҿар реидгыла «Про Абхазиа» аӡыргара. Аидгыла «Про Абхазиа» аԥҵан Аԥсны адәныҟатәи аусқәа рминистрра аҟны еиҿкаау адипломатцәа ҿарацәа рхеилак аԥшьгарала. Аԥсны анҭыҵ имаҷымкәа иуԥылоит анегатив ҟазшьа змоу аинформациа. Аидгыла акәзар, хықәкы хадас иамоуп Аԥсны аҭоурых, акультура, атрадициа, аҵас, ақьабз уҳәа ирызку ииашоу аинформациа адунеи зегьы рызнагара. Убри азы аидгыла «Про Абхазиа» иалахәу адипломатцәа ҿарацәа аҳәара ҟарҵеит Аԥсны анҭыҵ инхо ҳџьынџьуааи, иара убас араҟа инхо ҳаԥсадгьыл бзиа избо зегьы ари аус аҟны ирыдгыларц. Аӡыргара аҟны еизаз зегьы идырбан аидгыла «Про Абхазиа» иазку афильм. Иара убра, Аҟәатәи аурыс драматә театр аҿы ихыркәшан жәларбжьаратәи аконференциа раԥхьатәи амш. Асасцәа идырбан Фазиль Искандер иҩымҭақәа ирылхны иқәыргылоу аспектакль «Широколобы». Уаҵәы, нанҳәа 23 рзы, аусура аихшьаала ҟанаҵоит Аԥсны адәныҟатәи аусқәа рминистрра еиҿнакааз «Аԥсны ахьыԥшымра азхаҵара 10 шықәса ахыҵра: алҵшәақәеи аперспективақәеи» захьӡыз жәларбжьаратәи аконференциа. Егьырҭ ажәабжьқәа. Иахьа Аԥсны Ахада ихаҭыԥуаҩ Витали Габниа ажурналистцәа рзы абрифинг мҩаԥигеит. Уаҟа адырра ҟаиҵеит ԥхьатәара ацаразы аӡбамҭа шидикылаз азы. Витали Габниа иажәақәа рыла, ԥхьатәара ицара мзызс иамоуп иҳаҩсыз аԥсшьара мшқәа рзы иара дызлахәны аҭыԥ змаз ахҭыс. Ари аӡбамҭа аполитика иадҳәалаӡом ҳәа азгәеиҭеит атәыла ахада ихаҭыԥуаҩ. Многие из вас, полагаю, слышали об инциденте с моим участием, который обросла множественными версиями. Считаю нужным дать пояснение, выставив акценты. Действительно, в прошедшие выходные в компании из пяти человек шла беседа. Разговор непростой, но не носил в себе градуса напряжённости, по завершению которому, придя к определённому согласию, человек встал непринуждённо, без какой-либо агрессии, заходя ко мне за спину, сидячего ударил предметом, в частности бокалом, по голове. Я вам хочу сказать, что ничего мужского в таком поступке я не вижу. И вообще у абхазов даже во врагов не стреляли без оружия. Если такие люди потом позиционируют себя ещё как герои, то это в нашем генном коде произошли какие-то сбои и нарушения. Несмотря на то, что мне удалось на месте отстоять себя, для всей Абхазии молва пошла, что вице-президента побили. Но для меня не это оказалось самой большой проблемой. С этим мы на личном справимся. Проблема гораздо большая. Человека выпускают через одни сутки, и те, которые он просидел в кабинете следователя. Я считаю необходимым сложить свои полномочия, подав в отставку, по той причине, что я не могу отстоять своё право и свою честь в рамках закона даже на столь высокой должности. Я имею такую возможность действовать только по-абхазски, для чего мне и нужно сложить полномочия. Это никак не связано с политическими реалиями. Крамолы в этом совершенно нет. Был и остаюсь на той же стороне со своими друзьями и соратниками. Аԥсны Ахада Рауль Ҳаџьымба аҳәамҭа ҟаиҵеит Витали Габниа атәыла ахада ихаҭыԥуаҩ имаҵураҟынтәи ԥхьатәара ицара инамаданы. Витали Виктор-иԥа ихала иӡбеит ԥхьатәара дцарц. Уи азы иара азин имоуп. Аԥсны Ахада иусура иациҵоит, амшхәаԥштә азҵаарақәа акгьы ԥсахым ҳәа азгәеиҭеит аҳәынҭқарра Ахада. Урыстәылатәи ателехәаԥшра актәи аканал ажурналист Евгени Баранов имҩаԥигеит аԥсуа журналистцәа злахәыз амастер-класс. Иазгәаҭатәуп Евгени Баранов ажурналистикаҿы 34 шықәса инареиҳаны аус шиухьоу. Иара Балкантәи, иара убас Кавказтәи ахҭысқәа раарԥшра инапы иануп. 1992 шықәсазы Аԥсны Аџьынџьтәылатә еибашьраан Аԥсныҟа даахьан. Уи ашьҭахьгьы ҳтәылаҿы имҩаԥысуаз ахҭысқәа жәпакы дрылахәын. Урҭ ирзикхьеит акыр анҵамҭақәеи адокументалтә фильмқәеи. Журналистк иаҳасабала иԥышәа ҳжурналистцәагьы ирымеидеит. Ас еиԥш иҟоу амастер-классқәа адырра аизырҳара иацхраауеит. Аиԥылара еиҿнакааит Аԥсны ажурналистцәа реидгыла. Шьҭа ҩышықәсоуп Аԥсны ажурналистцәа реидгыла аусура аиҿкаара ахықәкы хадақәа ируакны иаҳԥхьаӡоижьҭеи, ажурналистцәа аус иарбанзаалакгьы аус ахьыруа аредакциа иахьмырԥшкәан, зегьы аҵара разыҟаҵара, аизырҳара, аԥышәа аимадара иадҳәалоу акурсқәа реиҿкаара. Ҳара уи азыҳәан ҳхы иаҳархәоит Аԥсны ибзианы аҭагылазаашьа здыруа, ажурналистикаҿы аԥышәа змоу ауаа, дара ирымоу аԥышәа, ажурналистцәа рымадара. Анаҩс уи иахылҿиаарц алшоит иҵегь хықәкылатәи аусура, уажәы азеиԥштә информациа, хаҭалатәи аԥышәа, занааҭла урҭ ҳаԥхьаҟа иацҳҵарц ҳалшоит. Аҳәаанырцәынтә иааҳго ажурналистцәа нарҷыданы, иахьа Аԥсны аԥышәа змоу аԥсуа журналистцәа, урҭгьы рԥышәа змырдаша аҿар иахьа еиҵагыланы иҟоуп. Убыс еиԥш иҟоу апроектгьы ҳгәы иҭоуп. Араҟа аԥышәа, аибадырра, абиԥарақәа реимадара, абарҭ хымԥада еснагь азанааҭ аҿы иҟазароуп. Аҽыҩ есыҽны ишазыҟарҵо еиԥш, ажурналистгьы ихы аус адулара, иҵара аҵара, егьырҭ аҭыжьымҭақәа рҿы еизаку аԥышәа, адырра, урҭ реиҿырԥшра, урҭ рҟынтәи уара уусураҿ иаҳа иухәо, абарҭ зегьы еснагь ирызхәыцлатәуп, ахы аус адулара еснагь иаҭахуп. Уажәы шәазыӡырҩы амш зеиԥшрахо. Аҳауагәаҭаҩцәа изларыцҳауала, уаҵәы Аԥсны иахьаҵанакуа уахынлеи ашьыжьи иналак-аалакны маҷк ақәа леир алшоит. Ҽынла ақәа леиӡом, уахынла 17-22, ҽынла 37-32 градус рҟынӡа ишоурахоит. Амшын аӡы аҟәандара 27 градус. Абри ала «Амшеикәшара» аԥсуа ҭыжьымҭа хыркәшоуп, минуҭқәак рышьҭахь ҳаиқәшәоит абри астудиаҿы. Џьаргьы ишәымган.